Mas dakula ng mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Ata ito ba ta so sa tuyang na pindot yan i-outa na mo nene. Eto na po. Diyos marhay na Miyerkules na kahaponon sa Tuya Gaboz. Petsa 19 na kan Febrero 2025. Pasalamat kita kay mahal na Inang Santa Maria. Igo po nin novena taod-taod live sa DCGB alas 5:15 ang hapon. Ini na po ang programang Bicol Target Afternoon Edition. O kaya, dahil na pala nito, Bicol Target na lang tabi. Mina paabot nin pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay ang paglaom na igwa na po nin resulta ang maghapon niya tong pagpagal, pagtrabaho, pagsakripisyo, paghinguha asin iba pa. Sa paagikan padagos niya tong panarig, pagpasalamat sa mahal na Diyos. Imbitado mi kamo, mag-iriba-iba lamang kita. Sana po nagdiretso so dako na nag-antabay ka subago. Sagkod kitang alas 5 nin hapon. Magiging katabang ta dyan ang Mega Force Patrol sa pamamayo kan samuyang Chief Reporter kumpadreng Jimmy Nasalita, katabang Pading Al Armario asin kumpareng Jomar Bien. Yaon man dyan si Joshua Bino, Karen Nicole Ala, sa Manibela si Henry Mata, and siyempre yung samuya pong interns from Bicol University. Dyan tabi sa luwas. Sa Control Technical Master Control si Pading Nal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Diyan po sa Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Siya po ang minalawas kan boses mi sa radyo. Iyan ang nagkakadarangog dindo sa radyo sa Gabos na parte po kan Kabikolan. And sa newsroom, yaon mo niyan, Angel Mustasa and Mary Joy Diarezgo. Nakamonitor man, Jen Matthew Balyaran. Kasarabay pa dyan ang BU interns. Sa production center, si Madam Sia Leron. Ang grupong yan, iyo man po ang nagsusururat kan bareta sa social media platform kan DCGB, ang DCGB News Online. Kasabay si Jimos Barrios. Sa IT, dyan si Jerome Nico Martinez. Pati naman ang OJT staff from Cat College. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon. Maray na hapon dyan sa paraan tabay nga to sa nagut-gut kan ma nito albay. Yang pigi daw kulban lamang su mga Tagaligas pigi nubatan si Ringman dahil na nin nagpaparamdam sa satuya tabi. Yan, sana yaraong kamo dyan. Dire-diretso kita sa programa ngunya na hapon. May istorya tulos kita dyan sa luwas. Katuwang si kumpadreng Al Armario Aramonta ang bit-bit na informasyon.
Diyos marhain hapon, kumpadreng Al. Please go ahead na. Thank you so much sa maray na hapon. Piga adalan ngunyan kan mga barangay leaders digdi sa Legazpi City kung eksistido sa saindang kanya-kanyang barangay ang iba sa 7,000 na mga botante na nag-transfer hali sa iba-ibang lugar. Pati sa informasyon ba ni Albay Comalag Supervisor Attorney Maria Aurea Bunao, ang Legazpi City mananggan mo niyan, iguanin 147,000 na mga registered voters, hali iyan sa dating 131,000 kan 2022 local election. Ngunyan, dakol ang mga new voters asin nanotaran sa record kan COMELEC. Nanotaran ini kanibang politiko na may 7,000 na mga transferred hali sa iba-ibang lugar. Kadaklan kani, haling Daraga, haling Kamalig, asin iba pa. Ani ba kaya so mga nagpakaagom na asin naagom nin Tagaligaspi na digdi naman nag-iristar. Ang iba hali sa ibang lugar bina-transfer digdi sa Legazpi dahil mas dakula daw ang taipit. Oh, iyo na so nagdadalagan sa isip kong litsero ka. gari magulpi ngaya ang wa sa segundo distrito Sa Legazpi. sa Legazpi. Naman na sa ibang munisipyo, Maloya. Saka nagpakaagom na si Badigdi sa Legazpi, o naagom ang taga Legazpi. Kaya yun na yan, nagrilipat digdi. Ayan ang na-discover kan ibang barangay leader sa pag-aadal maninda. Pero ang mayor na rason na kung natapig-aadalan ini kanibang politiko asin barangay leaders, dahil kay ito pa man, nagluwas baga sa mga pagdududa na posibleng may darayaan sa tuyong binumbahan sa volume kan mga botante allegedly para gumana ang sarong kandidato. Kaya nagluwas nga ni baga so pagngangalas kaniba kung natatan Legazpi City halang kawon maray ang turnout kumpara kan mga inot na eksperyensya na halang kaw na kayan na padean 80% na nagkapakaboto. Iyo. O yan magadigdi sa Legazpi kan 2022 nag-abot haros 90 plus yata ito kung di ako nasasala. Nagkaigonin biglaan na statistical spike. So kunyan, so turnout kan nagburoto. Buruto. Yan. Imagine mo 90 plus. Oho. First time ngayang mangyari sa Legazpi na ang Legazpi, maski sa ibang lugar gayon, nagmamaksimum sa nayang pa sa 80% ang nakakaboto. Ngunyan, so Legazpi kan 2022 na eleksyon, gulpi so nagburoto. Gulpi kung sa nagburoto. Kaya may mga pagdududa baga na baka allegedly goki darayaan. Pero kung matatandaan tabaga dito kay ito sulamang almost 500 sa nabaga kan dating Mayor J. Rosal dangan ni Mayor Hello, kumpadre. Nawawara. Junior. Hello. Go ahead. Okay, kaya ngunyan sabi pa iyo yan ang bigante si Paran, kanibang politiko, asin kaniba mga barangay leaders, pigaradalan inda yan, tayo ining 7,000 na mga transferred voters, nag-check minda kung existing talaga ini sa barangay. Yes, dapat managad talaga na siyempre, iguanin mga tauhan bagaan kunyan ang mga politiko digdi, ipacheck yan sa kapitanes. Yes, Hain ini. actually, yun na ini ang nangyayari ko yan sabi pa Mhm.
So ibang barangay leaders, pag-check na yun eh. So iba positive man niya, on existing. Eh lang may iba talagang day midbid. Pero nasa proseso pa ko niyang, kantag midbid man ginaray sa ibang barangay leaders, kung ang mga taong ini nakaresto sa indang barangay, yaon mananggad. Maray iyan na na-open up ng ngunyan as early as today. Ta nganing ang mga tao maginang vigilante. Correct. Ta kung bagaman agad nag-transfer yan, dapat igo na ning physical na pag i-star diyan ining mga butantes na yan na baguhan. Yes, so yun na nga rin sabi pa din, ang pagkikiribo mo niyan ka mga barangay leaders, kaya at least tama ka, atab ba, nagka-check na yun eh, tanganin na maiwasan na ang mga pagdududa, ngapit, kung ano ang resulta kan eleksyon. Igo baga dyan sa barangay, baga nagmimirid bidan, ano dahil magkakuron yan masuy-suyan sa mga purok o mapapas sa purok sisay tabi digdi so baguhan mahiling iyan. Hindi ngayon agom ngayon kanati ngayon arogan oh yun Muni ngayon sabi pa de jowa ngayon ni arog ka ini. Pinaristro na ngayon digdi. Pinaristro kabit ngayon ni une hali ngayon ning sursugon digdi na ngayon nag-istar ang lukulukong ini. Well, yan ang nagkagayonan pa de sa nadidiscovery na ngunyan pa sana. Kaya sabi ko, totoo itong istorya na siba ang rason, wata ta naglilipat na digdi sa Legazpi, mas nakula na digdi ang paipit. Igwa talaga kaan. Iyan kondesyon mo kon. Kinsilan. Sabagay, ang mambaga so, kontrabigay, kan kumilek. Yes. Anyway, tabi pa di, yan ang mga update na kanyan, digdi sa monitoring na, sa hiro-hiro, digdi sa mga barangay, sa Southern Pagkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya inisyal hali dyan sa palibot. Gabos po yan. We are now in the middle of the political circus, the greatest circus in the Philippines, ang politika. Dakol da ang nag-relief, nagbaralyo digdi sa Legazpi. Pakicheck tabi. Tatibaad bumalik na naman itong suisyo na nagkaigo ng voters padding. And halangkaw na marhay so turnout kan mga nagboroto. Biglang nagkaigo ng statistical spike. Nag-create ito ng curiosity sa history kan Legazpi kan 2022. Kaito lang nagkaigo ng halos 90 mahigit porsyento na turnout ng butantes. May misteryo na nariparo. Si kumpadreng Jimmy, pading Jimarhay na hapon tabi. Maray na hapon pa di sa mga dagdag niya itong bareta dahil man papabayaan kan provincial government, particular kan provincial engineer's office na persigiron sa good na maobligaran kontraktor sa reblocking kan 357 meters na labanin na proyektong patinampo sa barangay Iraya Sur, Uwas, sakop ni punong barangay William C. Kung sa'y na reklamo ni Kapitan, nag-uurublas ang simento, rulutaw man gilayon subaybay graba, kung mainit, malpugon. Basado sa Kapitan, mas maray pangani da sa original na tinampo, alagad kan pigrestorar, mas lalo lugod naraot sa kalidad kan tinampo, likodan sa nainitabi kan merkado publiko kan, Banwanin Uwas. Ang reklamo kan na mga paratsinda, mga residentes na nag-aragi sa lugar, malpugon lugod. Pag mainit, ang panahon, bako kumbinsido si Kapitan William C. Kung kaya ang implementing agency, ang PEO, ang hagad niya, tutukan ini, taraman sa kontraktor, remove and replace, baraklason sa liwat, ang tinampo, mantang dahin niya ini a-acceptaron, reject ini sa residentes asin sa saya. Plano ni Kapitan, ipaabot ang problemang ini kay Gobernador Glindaong Bungaw, dahilan sa nasa lindong ini kana provincial government. Ngunya na hapon tabi pa di party kan sa tuyang pagbalansi kana istorya. Nakaulay niya to si Assistant Provincial Engineer Efren Rosana. Aminado siya na talagang may punto man si Kapitan William C. Asin tatawanin dahanin pagreparo ang bagay na ini. Maski malugi ang kontraktor kay puwan talagang maaksyonan ang nasabing proyekto na pinagreklamo ni Kapitan William C. O ya si Kapitan William C. So, kontraktor, dahil pamamping babalikan nila, ulang ng mga sa barangay.
na sa mga parutinda na ulang na maray na ma-displace na naman pag kuya ng kalkal kaning tinamko. Mahirap pagka itong mga partindang madi-displace na naman. So anong gusto nang mangyari po ninyo? Dapat yung idali na kayo ni kontraktor na reblocking na. Contractor kan di pida akan Provincial engineering. pirang metro pa ni. Ito, ang 500 ay 357 meters. Ang nakuyan pa lang, sarong block pa lang nakuyan. So iba, pig scaling na lang ninda. So scaling, so iba, nagbabakbak na naman nun yan. Isa yung kung budget ka na kung paulit-ulit. Yung nga, sabi ko nga, yung padordoblik, kaya nagdumanap sa province, ining nga duwang block pang pig-reklamo ko na, so, reblockingan, pig-bisita ko gaya sa provincial engineering, sabi ko, sa mga kataning na diamond reblocking, pararehas naman lang. Pero, block na yun eh. Dahil pa, ining sa kuya, sa rong block, yun na reblock. Itong sa pasunod, dahil pa man, big scaling lang sa iba. Nagbabakbak na naman. So, pigbuli lang sa ibabaw. So, dahil ka mo kumbinsin ka ito? Dahil mga, may magdalagan dyan si mga 10-wheeler, pwedeng maggaraba lang yan. Ano sabi kang pagpasiring mo naman ng Engineer Baclao? Sabi nga niya, pabisita ko digdi. Binisita na? Binisita kan Martes na ito. Yan, tabi pa de, reklamo kan na Barangay Iraya sa pamamayo ni Kapitan William C. Pero, so, provincial engineering, igwa naman ng asigurasyon. Dahil ngunya na hapon, napigpasyaran ko sa Provincial Engineer's Office sa Diamond CPE, and na kauro niya to si Assistant Engineer Efren Rosana. Dahil man talaga ang papabayaan ta. Ang mga proyekto sa magatabi, Chief Jimmy, padi igwaan yung periodo na pinagtatao ang lay na macure kung igwan yung nagluluwas na diferensya at the expense pa and at the cost tabi pa ding Jimmy, Chief. Ano po? Dahil naman daki. Sige po, go ahead. Dahil naman daki gasto digdian probinsya tan na take charge kay ni su kontraktor. Po, sige. Jimmy nasalita di si GB News. Thank you so much, Chief Jimmy, sa follow-up report. Hali dyan sa UWAS. Iyon na nga ni tabi dahil magparahadit mo na ang kunyan, ang yaon dyan sa lugar na anta. Maray iyan na nati-take up, na brought out nganing makorehiran, and the Provincial Engineering Office dai kayan matugot na dai po iyan matanos, and diyan paano sa mga kontrata pa trabaho publiko igo talaga ning pigitat nalingawang ko lang so termino na pigagamit kaan sa mga paproyekto igwanin peryodo na ititao kung nagkapirang bulan yata ito or semana na kung igwang reklamo na magbutwa por dahil sa defekto kan trabahong ipinag-implementar, halimbawa bagangaya horizontal projects, pag horizontal projects yan na road openings, concretings, reblocking, drainage systems, ayan, pag igwang nagbubutwa dyan na diferensya arog kan na ipinag-report ni Chief Jimmy, ni Compadring Jimmy, pag nasa laog pa yan kan warranty, yan, period of warranty, talagang may diretsos ining si Kapitan C, tama iyan, igwa kang diretsos na ipaabot iyan sa kontraktor as in sa implementing agency. And ang kontraktor kayan at no cost sa provincial government, iyo ang masimbag kan gabos na gastos na yan pag nasa iraron pa kang warranty period. Taday man mapupwede na mananggad bagong simento maluwas tulos so ebidensya so graba so mga hinalo dyan tapos maalpog ta siguro so simyento itong bako tultul so pakalahid or manipis. Kaya tama iyan si
Kapitan kunyan, Kapitan C, kan yan na barangay na andyan sa UAS. Rest assured, da yan papabayaan tabi kana Provincial Engineering's Office. Kukul-kugong kaayan-an kontraktor ta pinag-follow up baga ni Chief Jimmy, ni Pading Jimmy, diyan sa Assistant Provincial Engineer, si Engineer Rosana. Tama ba yun, ano? An bagay na yan. So, halat-halaton lang tabi, ano? Tanganing matanos yan. Very good yan na nasusubaybayan dyan. As in, nakukuriran ang dapat. Kwarta yan kan publiko. Tama ito na so report ni Chief Jimmy, ni Pading Jimmy, na dai-a-accept ron kan kapitan kung sa hiling ninda baruga asin bako tama ang trabaho. Pero tabi kung ang magtaram inhinyero asin kung igwanan nin nakakanigong patunay na iyan tama sa espesifikasyon, kay puhan man na-accept taron na tabi. Between an engineer, civil engineer, and bakong nakakaising engineer, mas tutubudan itong so nakakasabot. Pero kung very evident man na ampaw ang trabaho, you don't need a rocket scientist na persigiron mo na baguhon ang trabaho. Inhinyero ka o bako na nakakahiling. Yan. So, arog lang yapukan, ha? Dapat na makurhiran man ang kada. That's for the benefit kan sa tuyang constituency. Sige. Oras, Pilipinas, alas 4:27. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Smile always! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po!
Nagfi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Bicol Target Pio Fernandez. Salamat Padingnal, maray na hapon dyan sa Familia Atento, kan Barangay 17 sa Legazpi. Yan, salamat. May paraan tabay kita sa Barangay 17, Legazpi ni ha. Yan, Old Albay District. Nako, salamat din maray. Familia Atento. Paghalik kay Chief Jimmy, dumang kita kay kumpadreng Jomar sa 1st District Tanalbay. Kumpadreng Jomar, maray na hapon man. Sa mga paranta. Nagninipis. Yan, sandali pa ding Jomar, nag-adjust kita rin di sa council. Yan. Okay, go ahead. Pwede na. Wait a minute, kaping mainit. Ako mapod sa imo pa ding Jomar gayud sandali. Baluin natin. Kung di pa nakakonekta dyan yung Ano yung ginagawa ko? okay na, go ahead. Okay na pa rin. Go. Okay, yes, dagdag na barata nga na dai na para pasar nin resolusyon ang sanggunian bayan kan bakakay kadabis na gustong tawan nin pag-onraman lamang o papremyo ang mga atleta kang banwaan na minapahiling nin tibay sa mga pakawat arog kan sa palarong pambansa o kaya palarong Bicol. Magibo na lang mapasar na lang sindanin na ordinansa tangani na i-institutionalize ang naunang bita na papremyo sa ginibong regular na sesyon kan sanggunian bayan ka suodma tarong ordinansa ang ipinaglaog sa first reading para institutionalize na pa rin, tayo na magparapasar pa. Every time na kada araw kayo may mga magayo na performance ang mga kaakian, kayo po ang paninda na magpasar nin resolusyon para premyo ng mga ini. Ngunyan, ang gigibo na institutionalize na dahil ng parasaran sararuan na sana every year tatawanan nin pa premyo. Yan. Iyon na yan ang mangyayari. Then first reading pa matana pa de kung gurano dahil pa man pig sasabi kung pira ang itatao ninda. So sa second reading maharaman ninda iyan and hopefully makalusutolos dahil lang may mga kakian na hali sa banwaan kan bakakay ang nagpakalaog na panlaban sa palarong Bicol sa kagi pasanang palarong pabansa. So yan pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali man dyan sa Premier Distrito kan Albay. Igo kitang naririparo baya digdi sa oral daw niya itong pagbuhay-buhay sa Pilipinas. Taod-taod ta kung igo pang mga report, pabiluhon ta muna. Pero kung daiman yan, mag-uro-istorya kita. Ang pigpaparakawatan baga padingnald, pagkaon, dahil ni dunari reparo, bagas, talagang pigcha-challenge ang gobyerno, may nakahurong kita, baka ngaya igonin grupo na talagang pigtutuyo ining issue sa bagas. Issue in relasyon sa supply, issue in relasyon sa presyo kan bagas. The government ngaya seems helpless. Remember, ining mga nakakauron ta, mga
malikot ang isip. Ano nga ang staple food kan Pilipino? Maluto. Ang maluto, hali sa bagas. Nata nga yataan bagas, sagkod mo niyan, sustenidong mahal ang presyo. And, dainanggad, nagigibukan gobyerno na mapababa ang presyo, lalo na ining so commercial rice. May posibilidad ngaya na igwang nagkakapital kayan to put the blame on the government, especialmente ngaya sa presidente. Remember ngaya, kan kampanya saro sa major campaign come on ni Bongbong Marcos Jr., presidente, bagas. Daita kaya halion ang posibilidad, it may or may not, na igwanin talagang nagkukontrol kaiyan na dai kayang makounter kan gobyerno. Look, si Congressman Joey baga namamayungon yan kang Quinta Committee. Si Congressman Joey is an economic technocrat. He has the intellectual prowess, economical intellectual prowess. Nakakasabot siya sa trading, sa negosyo, gabos. Igwas siyang pinagbilog na Quinta Committee, 5 komite sa Kongreso na nag-imbestigar ano man ang ang nangyayari. Natataarog kaiyan, despite kan pinaggibo na kan gobyerno, so sarong mayor na kahagadan baga kang nasa rice trading sector na bawasan ngaya so tarifa sa ipig-iimponer kada sako o kada metriko to niladang minalaog na imported rice sa Pilipinas. Taigo baga kita ning rice tarification law. Duman sa rice tarification law, pig-iimponeran ka ito nin halangkaw na tarifa so imported na bagas na pigbabakal kan mga darakulao na traders ning bagas sa Pilipinas. Siyempre, imported hal yan sa ibang lugar. Halangkaw so tarifa ka ito. So nakukuado man na tarifa kan gobyerno, iyo man so pigagamit kan gobyerno sa Rice Competitiveness Enhancement Fund. So bilyones na nakukuado man, iyo man so ititabang sa mga parauma, igo bagang pigtatao kay itong 5,000, 10,000, depende sa pangangaipo, asin sa availability kan pondo. Sa mga parauma, duman ang kikua. Ngunyan, ang sabi kan mga rice traders, ini po na found out ni Congressman Joey, this is on record, duman sa Kongreso. Sabi nga yan nindo, pighapot ni Congressman Joey, so mga rice traders na naghampang duman sa komite. Tapi nagsususog na kan gobyerno, anong nangyayari? Sabi nga yan nindo, sabi ni Congressman Joey, bawasan ta so tarifa, tahalangkaw, tangani ngayang magbaba man, so bentahanin baga sa merkado, nata ngaya taday man ngaya nagbaba. Nadadagit nan congressman, ginibumi na ngaya so parte me. Someone ngaya, o igwa ngayang grupo, na nagmamanipular ka ini. Ang luwas kaan, kumbaga, economic sabotage. Saro yan sa amin na pinagkukonsidera nga Congressman Joey. Ginibumi na ngay so kahagadan nindo. Tangani ngayang magbaba so presyo kan bagas na imported, commercial rice. Tahalang ka so taripa, babawiin nindo sa konsumidores. Ngunya na hinali mi so taripa, na sakripisyo so nagkaperang programa kan gobyerno, nakikuado man sa naguguno na pundo sa rice tarification law, iyo mang giraray niyang gibo-gibo nindo. Dai nakakasimbag ning tultol so mga rice traders, pati so pighapot ni Congressman Joey na representante
kan Department of Agriculture kung ano-ano mga market forces ang i-explicar. Sabi ni Kong Joey, you can never convince us. Someone ngaya is manipulating. Bagas yan ha. Yan. Pag nabagit mo ang tao sa bagas, sa pagkaon, staple food, katakod yan permi ang politika. Data, babasulon sa gobyerno. Yan. Ngunyan pa rin ano pang nagsusunod. Ha? Sabi ni Congressman Joey, igwa nin sindikato kan, igwa nagmamanipular. Kaya sige pa baga investigasyon na Congressman Joey. Quinta Committee. Anong nagsusunod niyan pa rin karneng urig. Ang reklamo na naman kay itong mga parabakaling urig, halangkaw ngaya paano ang farm gate price. Ano yun yung farm gate price? So presyo kan kada kilo kan buhay na urig nabibakal ninda sa mga para-urig. Sabi kan Department of Agriculture, anong halangkaw nagbababa ngani ngaya? Natatan karning urig sa merkado ngunyan sa halos bilog na Pilipinas pa rin nagbaga 400 ang kilo. Kikawatan ang gobyerno sa there may be ngaya baka igwa ngaya ining agenda. Ano? Pagkaon ang pigkakawatan, katakod yan ang pagbasol sa gobyerno, katakod yan ang politika. Subaybayan ta initabi. 400 na ang kada kilo kan karning urig. Depende yan sa klase. Igwaning 400, igwan 380, igwaning 350. Maximum is 400. Igo nga ning plan on Department of Agriculture na mag-set na ning price ceiling. Sabi kan gobyerno, nata naglalangkaw ka mo. Reklamo nindo ka na kaagi. Halangkaw subakal nindo kan buhay na urig, farm gate price. So pagbakal duman sa mga para-urig kan buhay na urig. Halangkaw ngaya kaya minalangkaw man ang presyo pag abot duman sa merkado. So binuno na urig, karni ng urig. Sabi kan di anong halangkaw? Hababa baga ngayangon yan. Baka tamaan sa to yung mga nakakahuron. Baka may nagkakawat, Baka may nagkakawat digdi sa tuya sa Pilipinas sa mga bagay na yan. Ha? Si Joshua na sa linya. Joshua, maray na hapon man. Please go ahead. Yes, maray na hapon tabi Sir Pio. Maray na hapon sa mga paraan tabay. Schedule na sana na pigahalat kan Daraga Albay para sa pirirmahan may kinaraman sa haloy ng tigasikaso kan lokal na gobyerno an magkaigwa Sir Pio nin Balay Silangan Reformation Center sa nasabi ng munisipyo. Ini na follow up naman kan follow up sa committee o na peace and order sa Sanggunang Bayan kan Daraga Albay. Matapos na kasuodma sa regular na sesyon, formal bagatadi Sir Pio inaprobahan kan mga membros kan Sangguniang Bayan ang sarong resolusyon na minatao nin autorisasyon sa alkalde kan Daraga Albay na maglaog na sa Memorandum of Understanding kaibahan ang PIDEA, PNP, DepEd at siniba pang stakeholders. Haloy na ini Sir Pio ang pinag-asikaso kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay kung sa inyani na Balay Silangan Reformation Center dumaninda ibubugtak sa barangay Adislag. Kung matandaan, so PIDEA Albay Provincial Office nagpahayag na igwa na sa nanit apat na LG News digdi sa probinsya kan Albay ang daipa nin Balay Silangan at least sa mga maabot na daw at buwas naman ini Kisaro sa paagi kan na pagbukas kan Balay Silangan dyan sa munisipyo kan Daraga Albay. Kuni matapos na resolusyon na minato autorisasyon sa alkalde, pigalat na sa natad Sir Pio ang schedule kan pinirmahan kay bang LGU, PIDEA, PNP, DepEd at siniba pang mga ahensya di gobyerno. Roger. Yan tabi Sir Pio ang dagdag na istorya. Joshua Pino, DCGB. Salamat man Joshua sa istorya hali dyan sa Daraga. Yan, sumanungod duman sa istorya taham.
pinagtututukan ta yan, lalong-lalo na duman so Quinta Committee ni Congressman Joey kan Segundo Distrito kan Albay, kung ano-an magiging output pakaan, dagdag na output. Pero evidently, sa mga statements ni Congressman Joey, may nagmamanipular. Despite the fact na ipigtataon na kan gobyerno sa indang kahagadan, pero arog pa kaayan tabi ang nangyayari. May text pa digdi. Eto, siring sa Napocor, pinabakal sa pribadong inchik ang NFA man, privatized na, never na mababaan presyo kan NFA kahit may kinta pa. Ang NFA po, bako man na privatized, arang panunindo, with all due respect duman sa nagkunyan man nag-participar, salamat po Kaya ito pa ang NFA, nagbebenta yan ng bagas, susug sa lay. Nagbebenta sila ng bagas, open, freely. Ngunyan, nagkapera na sa nabagang mga outlets, limitado, nata, taarog kaan. Ang NFA, gobyerno man giraray po. Kaya lang, dai na sinda nagbebenta ng bagas arog ka ito na kan mga nakaaging taon, taigwan ng lay na nagmando na ang NFA magbabakal nin paroy sa mga paraoma, tapos sindaan igwan ng responsibilidad asin obligasyon na mag-stock nin bagas, sinda sumapamulino ma-stock nin bagas, and diyan minakua ang gobyerno, asin diyan nagre-release na ang NFA kung igwa nin krisis, emerhensiya, buda abnormal na sitwasyon. That is because of that law. Kaya bako po private ang NFA. Arog ka na nangyari. Ngunyan, gulpi bagang stocks yan sa NFA. Diyan baga minakua ang mga gobyerno pag may bagyo, kalamidad, o ano man na conflagration o emerhensiya. Iyan ang papel ng ngunyan kang NFA because of that law. Nalingawan ko lang so titulo kan lay o akta republika na minamando kan araw ka na responsibilidad ninda. Kaya nakabuelo baga so mga darakula o na rice traders, iyo na ini so mga nag-i-importar. Yan. Kaya kadaklan baga dyan sa Saudan, dahil na nga ni kitang nahiling na NFA outlets, minabutwa sa ng NFA outlets pag igwan ng abnormal na sitwasyon, taiyuan ang mando sa inda. Igwan na nga nin mga kongresistas, buda senadores, na naghahagad na ibalik itong sudating lay na ang NFA, ang gobyerno, magsabay sa commercial rice dealings. So pagpabakal nin bagas dyan in open market freely. Igo baka ka ito nahiling kita dyan sa mga display kan bagas NFA. Ngunyan pambihira na because of that law. Yan. Hilingon nindo. Kan suday paso nag-arani, mahal su bagas. Kan su nag-arani, iyo man giraray. Kadaklan pa ngunyan, ining paraoma, ibibenta naman ang sa inang paroy sa pribadong parabakal, tamas mahal so bakal kada kilo. Iyan ang sistema ngunyan. Nakakabuelo po. So private rice traders. Yan. Kaya pig-investigaran ngunyan kan Quinta Committee, and ang natutumbok panindas, itong posibleng paglangkaw pagayod kan penalidad duman sa kunyan sa mamanipular kan arog kaining basic and prime commodities, economic sabotage. Saro iyan sa mga pinaghihiling. And masusog o magrekomendar nin mga lakdang pwedeng kaso kriminal or what kung mahilingan man agad na igwan ng kolaborasyon. Tabi ngata na opo. An NFA dati stabilizer ng price, ngayon wara na for edge use only, not direct NFA.
patao po yung nga ni tabi ang gusto tang sabihon. Kaito, stabilizer talaga iyan. Stabilizer, upo, tama ka. Yan, tabi. Yung nga ni isupig tumbok ta kasubago. Kaito, igo kitang nahiling dyan na mga NFA rice, mga maray na klaseng bagas sa saudan. Igo ba kaitong subilog-bilog na blue buda pula, NFA rice? Nawara yan pa, no? Nawara yan. Taigwa na ning mandato sa gobyerno na ang NFA, yung nga mag-stock sa naning bagas in preparasyon sa tangan igwa ning buffer stock ang gobyerno sa oras ning krisis. Iyon ang naging problema. Kaya nakabuelo sa commercial rice trading and commercial rice trader. Sindang mo yan ang nagkukumpas kan supply, kalidad, lalo na kan presyo kan bagas sa merkado. Kaya iyaon dyan ang kinta committee ngunyan, nagkukunya, nag-uugid kayan sa pamamayon ni Congressman Joy. Hindi kita magtaram na walang kwenta-kwenta yan. Ako, daliong kita mag-conclude tabi ha. Nag-e-effort sinda. Igwa nang nagkaka-open up tabi na nabubungkala na modus na kaito daiiyan narireparo ngunya nadidiscover na tabi. Kaya hindi natin pwedeng sabihin na walang kwenta. Kaysa naman dai maghihiro tabi ang gobyerno sa araw kayan. Salamat po kan sa idong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga,